As-salah, ahli kebaikan. Orang yang senang berbuat baik. Soe nyang tajadikan teuma? Ureuëng nyang seunang berbuat baik, walaupun kon geutanyoe, kon geupeubuet baik keupada geutanyoe. Senang dengan kebaikan-kebaikan. "Fala tashab fasiqan musirran 'alal ma'siyatin kabiratin." Maka jangan kamu berteman dengan ureuëng fasik yang kekal di atas dosa-dosa besar. Yue jauhi. Sidroe ureuëng kekal lam dosa besar. Dosa besar nyan macam, tiep hana seumayang jih. Kon tinggai seumayang sigoe-goe dudoe taubat. Meusaboh hari ju ti, kehidupan ju tidak salat. Man tapeubuet brok keu ureuëng nyan, kon cit, tetap bersikap baik, tetap bersikap lagée nyang geuyue lam agama, tetapi jangan jadikan teman sepergaulan yang dekat, berbahaya. Le that bahaya-bahaya jih. Ha, efek bahaya jih jai that. Ha. Cuman, antara laén, ha, ka pasti ureuëng nyoe ureuëng hana tayue keu Allah. Ureuëng nyang peukeukai droe di ateueh dosa besar, tanda tidak takut sedikit pun kepada Allah. Itu teman yang berbahaya. Peugah teuk, "Wa man la yakhafullah la tu'man ghawailuhu." Ureuëng nyang hana teumakot keu Allah, hana aman bahaya jih gobnyan. Maka sehingga tanyoe yue meudoa kan? Ka yue meudoa sabe lheueh seumayang, "Allahumma la tusallit alaina bidzunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna." Ya Allah, bék sampai kamoe dikuasai, dijajah lé ureuëng nyang hana teumakot keu Droeneuh dan hana sayang keu kamoe. Ha. Ureuëng nyang hana teumakot keu Allah beurubah sikap deungon beurubah hal. Pergaulan baik sangat tergantung kepentingan, kon ikhlas. Teman hanya di saat bermanfaat. Seunang jih keu geutanyoe di saat menghasilkan manfaat keu jih. Lazat ie meungon ngon geutanyoe di saat menghasilkan manfaat keu jih. Di saat untuk iteun rugoe ibela geutanyoe, iteun phét ibantu geutanyoe, nyan meunjauh. Nah, memang dia bukan orang yang mau berbuat baik. Hana seunang deungon sikap dan perilaku baik. Ar-rabi'ah, syarat nyang keupeuet. Alla yakuna harisan 'alad dunya. Kalau ingin baik agama, baik dunia, baik akhirat, jauhi, jadikan teman dekat orang yang hidup, orientasi hidupnya hanya dunia semata. Tamak kepada dunia. Uroe-uroe peugah bah donya. Donya nyoe kan cuma harta. Baik harta, baik popularitas dan kemegahan. Mita gah donya, mita pujian dunia, lupa akhirat. Nyan meunyoe tameungon, nyan meunjadi teman, tanyoe akan lagée nyan. Maka pantas, wajar, teuh sulit sadar terhadap masa depan mati. Le tuwoe teuh keu maté, le tuwoe teuh keu akhirat. Pakon? Karena teman-teman tanyoe hanya ureuëng nyang udeb gobnyan mengejar-ngejar dunia yang sementara, lupa akhirat.